USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Anak ko na, Susan, pakiulit. Nagsalita kami ni Emma. Nagtulag kami. No awisan na kang date kayo, ag-picnic kayo, si papulubusak. Anya? Palubusan nak ng mga date kini Emma? Uwan. Ang mumsyak ti tao nga saan nga napaidam. Kidkidawan nga rin kang kani, kidkidawan nga rin kanyak ni Emma. Ti pamalubos ko tapno, umanugod ka nga mga date kang kuana. Kunak matkit, sige. Ipalubos ko kang kanya boyfriend ko nga makidate kang ka. Kunak. Di ka maawatan. Maawatan nak no kaya't mong awatin. Ano't kaya't mong awatin? Basta. No kaya't mo, ket ag-date kayo, kini Emma, palubusan ka. Sige nga din. Ha? O, ulit laglagi pa ma. Si papalubusan nga makidate ka kini Emma. Ikapabay mo't no saan ko patgan ket nagpakpakaasi unay kaniyak buludak man maminsan ta boyfriend mo ko na okay, Danny, bye. Naburbur anak manong name iti dayta nga nang ko kini Susan nga girlfriend ko nga adda di Hong Kong. Nabayagan ti relasyon mi manong name may saka tricycle driver ket iso na idi sales lady. At digiti gundawin no ka, nag-date kami, manunemi, kini Susan, no kasta nga day off na, mapang kami itigid di bye-bye. Kaya itigid di bye-bye, kang kanawin mga ibagbaga, ngaging ka nga naaddadanum di bye-bye. Siksikan tulayin ti babae ti bihag ko. Susan, kastamat ti ko na. Iso ngagpimpinatag kamunay. Aging ka nga nagkalikagom nga mapan iti abroad, iti Hong Kong, no, trabaho sa Jai. Diya kahit hindi ka palubusan manong nemi. Ngem na talaga nga naka-schedule. Aging nga dimteng met ni Emma, iti biyag ko kunak. Ta iti kalukat nga karinderya dito lawag. Napanganak sa dyanangan kat nagkursunada kanya. Kat gaputamok nga kursunada, liniklikli ka. Nga umay nakmatandandanunan manong nemi dito ta paradaan ti tricycle nga balbalunan. Aging nga inyawis na pagidin ti panagpiknik mi nga doa. Manong name impudnok da ito'y kini Susan. Tapno awan ti makunana. Impudnok. Ket dinawat na manong name ti ladawan na. Ken kastamatan nga cellphone number ni Emma. Nagsarita da nga tana. Kadaya matindi ko na naman. No, ag-date kayo ken ni Emma si papalubusak. Kuna naman tin manong. Kanya tikait na nga sa kanya. Nakunak itinakam ko manong name. Kasalsana ka mamati. Di girlfriend ko, palubusan na, nga makidate. Iti babae nga kursunada unay kanya. Kanya tikait sa onda ito. Nakunak tinakam ko manong. Kaya dedamatan di ka po na no, apay nga umay manen ni Emma. Intan, at picnic. Orita si papalubusan ti girlfriend mo kanya. Dan, sige man laengan. Pagustuang ka man laengan. Mapagayam ting kay nangigan get by sa laeng nga paset ti ababa nga lagip ti napalabas nga ente panangibasa ditoy ni Danny iti Lawag City. Dito ti may kaduwa nga ente pagpilyan para iti panakapili ti bestseller of the first week iti bulan ti February. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta. Dita Honolulu, Hawaii. Ken kasama ten ti programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJC Lawag. Iti panangimatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II
nga pangabakan nyo kada kita kakadakkel nga premyo. Imagine, 50,000 pesos ti awatan nyo no takayo ti grand winner. 30,000 pesos ti abakin nyo no takayo ti first runner-up. Ken second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award. Nagdadakkel, di ba? So nga maawis kang nagsurat. True to life success story ti surat nyo. Et no, dama itang agbiboy ito page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Pakishare, pakilike, dito yung video tayo, kan agfollow kayo iti page ni paring Ray. No, saan nyo pa nga nakahangkat pa nakapalo. No, ito yung YouTube channel, ting kay pakabuyan ka dito nga video, i-share yo, i-like yo, sayo, sa kay subscribe. No, saan kay pa nakapag-subscribe iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Dati pakasalitaan ni Danny, tilawag siya nga maibasa ita, ababa lang. Ngam adadan to ng kay mangeg, kaya napimpinas ti panakay portray na, into no aldaw, alas 12:30, hanggang alas 2, iti program at nga lagip tinapalamas, ni manong yung Nemi dito, Nemi Ruiz, host ti lagip tinapalamas. Tablawan naman nagitag birthday dito nga aldaw, kaspaset iti programa tayo, ababa nga lagip, dito page ni paring Ray, sino nagitag birthday tangal daw kadi. Ini Abalayan, hello Abalayan rin nagawiran, dita barangay Kabungaan, iti syudad Tilawag, ag birthday today ito yung aldaw. Napanan na kami natin kupyatan. Darararan. Ayan, kan kastamaten, nga intay man din ganda ito'y hawis kada tayo. Kan panagyaman ni Rema Argudoy. Dito'y first grand finalist tayo. Okay? Adan may sa first grand finalist tayo. Napanan na natin buses nan. O matahin. Darararan. Yan mo, sika. Tanaran. Lalalan. Ada tayo na eh. Tingin tayo. First Grand Finalist, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Mrs. Rema Godoy, iti Barangay Tangatan, Santa Ana, Cagayan. Dagyan tayo, ti panagyaman ken awis ni Rema. Agyaman ang unay, tanapili ti pakasalitaan ni anapnuan ti panagigasang lasan. Anangawak iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Ket awisin kayo nga surat met, iti lagip tinapalabas, ta iburay yu met ti pakasalitaan nyo, apakaadawan ti adal kan sursuro, ket padasan nyo met ti mangabak. Yan, dejay, kapsat ni Rema. First grand finalist tayo. Hindi ka naman nga agbiboy at ta. Ayan, madamdaman tayo ituloy. Dito ababa nga lagip tinapalabas ni Danny. At ito ni Erlinda Pantirosete, ni Oliveras de Venecia Carbero. Erlinda, ken takay amin ang madamang agbiboy. Ayan, ituloy ito yun nga ibasa. Dito ababa nga lagip tinapalabas ni Danny. Iti Lawag City. Nag-date kami nga road manong Nemi kini Emma ket adu kita kurso na ta ken kuana kaputa na lapsat. Sino ko matilalaki nga saan nga mga yat ken kuana. Nung itugot pa iti arak manong. Wow, linoktan na ti arak sa kinargahan ti duwa nga baso. Cheers! Iniyawat na manong Nemi ti maysa nga baso kaniyak ket nakipag-cheers akmet. Inom ko brandy. Nagyamanak. Kapidat kam tikid daw ko. Pinatgan ka, gabot ay impalubos kanyak. Impalubos tiya, kaya nayat ko. Kinidaw mo ngamin kain kuana. Nakasay-saya at ni Susan. Buludak man ti boyfriend mo, ore maminsan laeng ko na kayuhan ko na. Mayat lagin di. Sige, palubosak ko na. Kahit magitugot ka pag hindi ti arat at uminom kayo ko na. Iso nga. Danny, uri may salang nga oras, iti hotel. Tinawagan na pa na minsan, tidwa nga baso sa nyawat kanyak, iminumak man. Ngayon itipitlo naman nung name no. Imasdag kat imarakop kanyak man.
Iya sadag na tibibig na kadagiti bibig ko manong nemi tay pailang urayag ko na Ket siyempre naramanak dagiti bibig na manong nemi inalan na ti maysa nga imak imparabaw na iti barukong na manong nemi takayat na siguro nga maramanan ti panangay ayam ko kadagiti minturo. Ngem kong inaramid manong. Kalpasan deta nga pinagustuhak krimukala. Makantan. Mapantapan tita, itugutan niti kaninta ita hotel. Ora siya tigbayan. I'm so sorry, Emma. Pinugustuwak laeng ti pamalubos ti kainayat ko. Amo kang mawatak ti kayat ng asawa niya. Subsubukan na. Diba? Pinalubusan na tapno masubukan. Subsubukan na. Sige din. Saan ko nga hanggang agawin manipod kang kuana. Basta ti kayat ko, kad adda mapasamak ka data. Let's go. Ngem awan tinapasamak manong name. Namindua pa'y. Nga pinugustok isuna ta si papalubos mat ni Susan. Ngem awan lat ta tinapasamak. Aging nga saan nga nagpakpakita pa'y ni Emma. Oan manong name pinalubusan nak ni Susan tapno kayat nak nga masubok no kasanot kinatibker ko ken kinapudnok ken kuana. Aging manong name nagbakasyon kad iti pa nagbakasyon na dituyan nga ison tinangited ken kakaniak si kalkalik agumak mo. Iso ti panangited ni Susan ti amin-amin na nga napadasak nga kiniddaw namin sa didi ngimsan ng empay. Kailan ti pang batalged manong name nga talaga nga napudno unay isun kaniya ket napudno ako. Iti pa nagsublina ken ti pa nagbakasyon na ison ti pa nagkalisami. Babayan ti pa nagtipon ti ornong mi nakapatagdar kami ti bukod mi nga balay. Ket nagsasarnon digiti talungan nak mi manong name. Idi maipas ngay ken addan inem nga bulan ti naudi nga anak mi nagsubli ni Susan iti Hong Kong. Kalpasan dayta manong name di addan ornong mi nakagatang kami ti duapay nga tricycle ken nang ipasdek iti mini grocery isuna. Idi agdama manong name addan iti senior high school ti naunang anak mi, junior high school ti may kadua, grade 6 ti may katlo. Ket nakananama manong iti naranya nga masakbayan digiti talungan anak mi gaboy ti panagtinulong mi iti asawa. Ken awan tanyaman nga napasamak nga madi agsipud tagpadpada kami anapudno ti tungkal maysa. Kaya nga ti pagkasalita, kaya thank you ti anos mo nang iba sakit sapit ko ma. Adaman na ibatak nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadag iti padak ka nagbuya tuyag yaman nga pagayam mo Dani tilawak siya. Hello kini Annabel Fernandez Hopaker, madama pa nga agbibuy isuna ni Oliveras de Venecia Carbero kini Erlinda Pante Rosete. Ken dagiti amin nga madama nga agbibuya, salamat kada kayo. Ken kayat ko nga idanon detoy arigitay acknowledge sigit kang kanawin nga mga tartarabay kada tayo no dito page ni Baharing Ray ken ti YouTube channel na. Sigit kang kanawin nga share, agla-like ken agbibuya. Unsa ket ma-open na to. Ayan. Okay? Kana ni madimat. Dan okay, padaanan dak madamdama iti Dear Manong Nemi, ang programa ta ita. May basid na boses tayon. Hello kini Norma Bumanglag iti Hawaii, Remedios Aguilar iti Washington State, Erlinda Pantirosete iti California, Encar Bartolome, ni Welima Guillermo, ni Marilyn Aksunod, ni RC Tagalikod iti Hawaii, ni Elisa Milandres, Demetrio Seno, ni Norelin Perdido Tamalay iti Bahrain, ni Erlinda Estabilio iti Hawaii, kasama tayo ni Mr. Aurelio Festa Jr. iti Hawaii. Thank you for watching. Akikita tayo madam naman, Dear Manong Nemi.